Prvi gol za ekipu Slavije, njena podaje igralca Filipka 7, Jana Žužnjira, njena igralca Filipka 6, Kuršić Sečka 2, sada igrala členika 3, Štepeca, Vučić.
gol za ekipo Kaca, podaja igralec številka 8, Klasen Tomas, igralec številka 42, Hilar Egon, gol dosega igralec številka 20, Vilčinik Felix.
Graca, José Igrac, Szkoły Szkoły chwilę jeden.
сезона выиграл Китай играет школу посыльных класса. Класса, школы по 8 классов, Томас, Дэниел, Китай, Нидерланды, Палец.
Taki boj za ekipu Paca, da se igrala četvrta 16, Petar Jakov, odala četvrta 16. Trijeti boj za ekipu Slavija Dinjer, da se igrala četvrta 16, odala četvrta 18, Petrović Kristanović.
Konsultacja zasadniczona 430, Koło Nikolas, Izrael 16, Petrata, Izrael 454, Johnson 15. Новые экипы выполнить поставить.
20, Rejci Felix, 2 minuty kasne za uspjeti.
wymienił pasy zamiast wracał, bo nie dostanie. Felix, podaje dla naszego kosztowni Simosy i Lana.
sobie reprezentacja, na sobie grać 4-8, klasy 4, podały grać 4-5, sędzia, grania dla takie było wielkie posłanie junior, sobie grali 4-15, i za podały grali 4-8, Krystian, a grali 4-15, i John Bruno.
Pysmos, punkt Jaka. Шостий бой з Югославії, Єрусалим грає чоловіка 15, Візлакор, подає грає чоловіка 15, і 13.
Thank you.